Bonsoir, bonsoir. Misy afatra kely fogna tiako apita aminareo. Nisy olo vao nagnantso anahy vao takeo a. Nisy viavy zagny en particulier nagnantso anahy. De niresaka izy hoe bonsoir, c'est Sredan et tout. De nagnano présentation kely zagny izy de oui c'est vraiment moi de raha karakaran'zagny. De tsy zagny ozy nantongana antony agnantsovako anao fa zaho ozy nandigny anao letry tantoandro anao tsy mety tonga andeha angalaka anahy eto. De gaga moka za amle izy hoe andeha angalaka anao akeza satria za karaha tsy ary nisy programme andeha angalaka olona zagny mihitsy nignany. De nazavainy taminahy ozy fa tsika efa niresaka efa misy roa volagna antsika zay nikoragna de za andeha alenao An-Tsary aty fa anao andeha hitratra aminahy fa raha karakaran'zagny de gaga za de ozy hoe ay le izy fa mety efa compte fake zagny navoanao zegny. Donc andraso azavaiko aminao kely le situation. Marobe olona mamitako olona agnatin'ny Facebook ty akato amin'ny agnarako. Tegna marobe. De ary tegna maro koa olo voafitaka anjareo. De niresaka le viavy. Niresaka le viavy hoe tegna tsy anao marigny ozy le andeha angalaka anah An-Tsary niany sy ny tariny. Tegna tsy zaho le izy satria za io zao Antananarivo aty tsisy programme andeha An-Tsary na nipitiny kely. De raha karakaran'zagny oziny tegna nifitahin'le olona oziny za. De ino me oara nataonjare anao? Oziny fa za efa niresaka taminanjy pendant 2 mois. 2 mois zagny zare fa nifankatiatako à distance. Zagny hoe en quelque sorte zagny mieritreritra zagny le viavy fa zaho le miresaka aminanjy. De efa mifampiresaka pendant 2 mois et tout de efa nifankatia efa tafiditra zagny le viavy. De niteny amizay le viavy hoe za mba tegna tia hitanao vrai amizay. De andao tsika mba hitrôtra amizay fa za fa tegna tafiditra tegna vraiment amoureuse zagny le viavy. De rehefa nandeha fotoagna de ok oziny le bandy le Sredan compte fake zagny. Ok oziny fa zaho andeha aminao akagny fa le problème ko aminjao moko oziny za somary tsisy vola. De rehefa tsisy vola za oziny mba andefaso vola 500 000 za andeha ataoko frais andehanako aminao akagny sy ny tariny. De le viavy amizay me zagny mankatia sady tia hita de nandefasan'le viavy vola. De rehefa lasagna le vola tonga de tsy azo antsotsony amizay izy. Tsy mitokiko lozy fa nif tola. Ya de tonga de tsy azo antsotsony amizay le Sredan compte fake io. De nitaregna taminahy amizay izy hoe tegna sûr anao fa tsy anao le Sredan miresaka aminay to. Tegna sûr et certain wa za satria zaho zagny tsy ary mbola nieritreritra andeha hiaraka amina viavy An-Tsary zagny mihitsy aloha hatreto. Tsy ary mbola nieritreretiko zagny tsy hoe tsisy hoe fitiavako viavy An-Tsary na raha karakaran'izany fa tsy ary nieritreretiko mihitsy zagny andeha hiaraka amina viavy An-Tsary zagny mihitsy hatrizay niaignako. Raha ohatra tombe amina viavy An-Tsary ndraiky me zagny arabasoa arabatsara fa pour l'instant zagny mbola tsy ary nieritreretiko zagny. De niteny taminahy sady nalahelo zagny izy miresaka aminahy tegna malahelo. Hitanao mihitsy zagny izy tegna hoe déçu zagny izy tam'le raha niteny nataon'le olona. De niteny farany nataony taminahy fogna de hoe raha mba mahita olo possible ankatianao oziny anao de teneno za fa tegna mila fitiavagna za hitanao io zany. Efa ela za oziny célibataire de mba mila olona mba miaraka aminahy et tout etc. De iezako ihany hoe izagny. Iezako tadiavagna raha mahita za fa raha ohatra tsy mahita hoe za je te promets rien. De d'accord araka oziny de mba angalangalako foko oziny de mba anao fogna antsontsoko ahawa tsy mety zagny fa za koa misy fiaignako aty de tsy mety aminah ntsovontsovagna isantetika zagny hoe andeha angalanao fonao sy ny tariny nefa le raha tsy za nagnano ananjy de tsy mety. Satria déjà za olo tsy de tegna hoe olona appel loatra fa ny azoko atao fogna de me réconforter anao. De en plus de ça raha ohatra ka misy problème na hoe misy raha souci andalovanao kagny afaka resanao milamagna fogna za fa le hoe agnantsonantso isantetika zagny c'est pas mon truc. De karakaran'zagny le izy de afatra tiako apito am'le izy de hoe anareo aza malaky mino fatany hoe Sredan par-ci par-là fa ale vonona tsara be satria le tegna problème mokany
rehefa voadogna avy agny zareo hitanjare am'zay le tegna vrai compte-ko hitanjare am'zay le tegna vrai numéro-ko de aleo magnadiady alohan'ny jabaka amina raha karahan'zany fa za zagny matetika tsy de tegna hoe mampiditra fonare aminazy zagny mihitsy hoe andeha hifankatia aminare sy ny tariny da tsy de magnano an'zany fa rehefa tegna hoe hitako nivantagna anao ka nety taminahy de mifampalaka numéro atsika sy ny tariny de igny atsika mikoragna là c'est autre chose fa hoe sur le réseau fogna zagny andeha agnano tsy lôvolôvy amin'ny réseau koa sy ny tariny matetika tsy zaho tegna matetika tsy zaho satria za tsy de manjegninjegny olona amin'ny Facebook koa loatra ino mampimoeny manahira zay le situation za koa saika voafitaka fa zaho ndraiky efa mail satria lasa managna temps izy mitaky vola agnanovany renouvellement de passeport et avec rehefa niteny za hoe aiko tsara toetra artiste io tsy managna temps sy bloqué bon tsy de azoko onagna le izy de matetika koa le fomba fagnanaovanjare ananjy le angalanjare vola amin'olo hoe aleko anao de amindefasy vola za agnanovagna carburant andefasy vola za agnanovagna carburant etc za ty tsy mangataka carburant amin'izaniza zany za koa fa andeha déplace fa rehefa tsisy vola za mipetraka an-tragno fa anare aza magneky afokain'olo amina raha karahan'zany fa ekeko le izy maro olo voafitaka maro olo tsy mahafantatra etc fa alevaleva onagna tsara aloha raha zaho manokana aloha mpagnaraka raha ataonao io jamais tsy afantatra ho tegna fomba firesaka anao na agnovanao fa misy tsy vaovanao donc viavy zegny ndraiky tsy amiako tsigny de viavy zany koa moka niteny taminahy hoe izy zao mbola tsy ary nahita pageko zany mbola tsy ary nahita pageko zany izy fa hoe sredany sonderse de risque fogna zany nagnandefa demande taminanjy de niresaka raha ohatra hoe olo tsotra zany tsy fantany aby za hoe en tant que chanteur na rakarakaran'izany fa karaha hoe olo tsotra fogna zany nagnandefa demande taminanjy de niresaka taminanjy de lasa nicommuniqué taminanjy de raha ohatra izy mangataka sary de le sariko amin'ny posteko re fogna re fogna alefany akany de nino izy rakarakaran'izany zany tsy nafantatra anao en tant qu'artiste zany le viavy fa en tant que olo tsotra nagnandefa demande de niaraka zareo de nifankatia etc de jusqu'izy voafitaka zao tiagnano buzz ndraiky zany asredana non za tsy magnano buzz amin'ny raha karahan'izany fa zagny ny situation vo azoko vo tsela takeo mais bon za tsy afaka andresy lahatra anareo amin'izany na hoe ino anare na tsy ino na est-ce que m'existe zagny histoire zany na tsy m'existe fa atsipoko fogna le izy mba ahafan'le olo sasany mitandrina kokoa zagny amin'ny magnaraka fa efa mamitaka olona maro loatra zare compte fake agnatin'ny raha ty akato ka mitandrema anareo fa raha tsy ty page ty miresaka aminareo ary za d'ailleurs tsy mandeha miresaka aminareo voalohany zagny mihitsy tsy possible zagny za tsy andeha hiresaka aminareo voalohany efa nare miresaka aminazy evo za mety possible mamaly ohatra amin'ny page akagny ohatra hoe matetika zagny olona mivaliako zagny olo magnandefa vidéo ny TikTok ananjy sy ny tariny de igny za mamaly merci beaucoup je t'en prie etc mijanona akeo fa raha ohatra hoe mi-engagé discussion lava be de zaho mihitsy nandeha taminareo voalohany nagnandefa demande taminareo voalohany tsy possible tegna tsy possible izy niantso appel zanjara fa tsy mety amin'ny appel vidéo seky lasa koa za nelo tampoka ho an'le olona mieritretra hoe pour le buzz et tout sy ny tariny igny fa affaire anao manokana igny na ino anao na tsy ino fa message alefako ty ho an'le olona tsy mieritreritra zavatra raha karahan'izany za fa mitandregny tsara raha volagnin'olo fa io problème koa fa gagnany raha vakagny amizay zay vao magnomiatsiny anahy ty tsisy zavatra afaka ataoko amin'izany tsony fa rehefa voalonganao de voa magnaraka koa mitandrina karakaran'izay foa le message tiako apita de bonne soirée nare jiaby merci beaucoup nitandregny de ciao